Shalom. Teˇ g'aˇ le le dawˇ sha gaˇ sha cawˬ piˇ-oˆ tehꞈ, Yeˍsuˆ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh laꞈ sheh caˉ laˇ ve meh. Yaꞈ nyi lehˬ, 2025 hk'awꞈ June ha pa 1 nyi, shiˉ nyi, nuˇ nyi k'awꞈ gaˬ peuˬ ve yoˬ. Yaꞈ shawˉ naˆ awˬ pon G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ co ha caˇ tuˬ Liꞈ hpu lehˬ, Yaˍkoˆ liꞈ 1, a nehˉ 2 te leh 4 hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, beˬ ve lawˇ ve laiˉ ceuˬ htaꞈ g'a hpuˇ daꞈ ve teˇ yanˇ ha lehˬ chehˇ-oˆ. Awˬ lawn k'o, nawˬ hui yawˬ ve nyi ma lehˬ lawˇ nyi ve htaꞈ g'a hpuˇ daꞈ htaˇ, nawˬ hui yeunˇ hkanˍ puiˉ la tuˬ ve htaꞈ nawˬ hui shiˍ ve yoˬ. Nawˬ hui teˇ ceuˬ kaꞈ maˇ yawˇ k'ai leh, teˇ ceuˬ le le awˬ hk'aw lo hk'a biˇ hpehꞈ la tuˬ, yeunˇ hkanˍ puiˉ ve nyi ma biˇ la htaˇ hk'a gaˬ te-oˆ. Shiˉ g'euꞈ leh shehˇ shiˍ. Shiˉ g'euꞈ leh shehˇ chi ve htaꞈ carbon k'oˆ ve le, yawˇ ve kaˇ laˇ ve k'o carbon k'oˆ ve, ngaˬ hui maˇ chaw k'o carbon tehꞈ k'oˆ ve yehˇ ve, hk'a shuˍ ehˍ ve yoˬ ceˇ. Chiˆ ve htaꞈ haw ve, chiˆ ve, nyiˉ ve, kiˇ ve htaꞈ hkanˍ g'aˇ k'o chi ve aˬ, shehˇ shiˍ k'oˆ ve le, saiˍ le diamond hpehꞈ k'ai leh, chi ve htaꞈ maˇ hkanˍ g'aˇ k'o awˬ hk'aw leh toꞈ baˬ peuˬ leh shiˉ g'euꞈ hpehꞈ k'ai ve. Chi pa taw shiˉ g'euꞈ kaꞈ, shehˇ shiˍ kaꞈ carbon le carbon hk'a shuˍ ehˍ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, awˬ hpfuhˇ awˬ hk'aw leh mvuhˇ naw miˬguiˬ hk'a shuˍ ehˍ peun daꞈ k'ai ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ, shiˉ g'euꞈ hpehꞈ k'ai ve chaw teˇ hpaˍ cawˬ ve hk'e le, shehˇ shiˍ hpehꞈ k'ai ve chaw teˇ hpaˍ cawˬ ve yoˬ. Hk'aˬ hk'e ve teˇ hpaˍ awˬ hk'aw le tehꞈ k'oˆ k'o, ngaˬ hui g'a hpuˇ ve beˬ ve lawˇ ve teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo hpehꞈ ve yoˬ. Tcuh yaˇ uiˍ Yaˍkoˆ ngaˬ hui htaꞈ k'oˆ taˍ laˇ ve, Ngaˬ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, beˬ ve lawˇ ve laiˉ ceuˬ htaꞈ g'a hpuˇ daꞈ ve teˇ yanˇ ha lehˬ chehˇ-oˆ. Awˬ lawn k'o, nawˬ hui yonˍ ve nyi ma lehˬ lawˇ nyi ve htaꞈ g'a hpuˇ daꞈ htaˇ, nawˬ hui yeunˇ hkanˍ puiˉ la tuˬ ve htaꞈ nawˬ hui shiˍ ve yoˬ. Nawˬ hui teˇ ceuˬ kaꞈ maˇ yawˇ k'ai leh, teˇ ceuˬ le le awˬ hk'aw lo hk'a biˇ hpehꞈ la tuˬ, yeunˇ hkanˍ puiˉ ve nyi ma biˇ la htaˇ hk'a gaˬ te-oˆ. Beˬ ve lawˇ ve tehꞈ k'oˆ ve lawˇ nyi ve teˇ hpaˍ chi, Hkriꞈ yaˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ lo g'a hpuˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, teˇ hpaˍ hpaˍ chi awˬ hk'aw leh maˇ g'aˇ leh, pfuhˇ leh, paiˍ leh, shiˉ g'euꞈ hpehꞈ k'ai ve hk'e le. Teˇ hpaˍ hpaˍ k'o, chi ve htaꞈ hkanˍ g'aˇ leh, heh leh yeˬ ve teˇ ceuˬ kaꞈ maˇ yawˇ k'ai leh, biˇ la ve awˬ bon htaꞈ g'a ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Beˬ ve lawˇ ve leh lawˇ nyi ve htaꞈ ngaˬ hui g'a hpuˇ daꞈ ve teˇ yanˇ htaˇ, chi ve nyiˇ ceuˬ ceh tiˉ tawˆ la ve yoˬ le. Shonˇ k'ai ve chaw leh g'aˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve. Yaꞈ taw G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ lawˇ nyi ve leh G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ beˬ ve lawˇ ve k'oˆ ve chi, g'a hpuˇ chehˇ ve beˬ ve lawˇ ve chi teˇ hpaˍ k'o, chaw ce k'ai tuˬ, yawˇ k'ai tuˬ, paˆ k'ai tuˬ awˬ pon G'uiˬsha dawˇ law ve maˇ heˆ. Yeˬ chehˇ tuˬ leh leuˉ leh daꞈ la tuˬ, leuˉ leh biˇ la tuˬ awˬ pon G'uiˬsha dawˇ law ve pa taw, beˬ ve lawˇ ve laiˉ ceuˬ leh lawˇ nyi ve laiˉ ceuˬ ngaˬ hui htaꞈ G'uiˬsha hkanˍ tcuh laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Lawˇ nyi ve beˬ ve chi ve htaꞈ maˇ g'a laˇ k'o, htoꞈ ma hpehꞈ k'ai tuˬ ve le. Ce k'ai tuˬ ve yoˬ. Liꞈ hpu hk'aw lo nyi k'o, awˬ lawn peu teˇ g'aˇ, Aˍdanˍ leh Eˇvaꞈ awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve yoˬ. G'uiˬsha awˬ hk'aw leh yawˇ ve hoꞈ ha hk'a shuˍ te hpaꞈ ve, yawˇ ve tawˇ hkawˇ hk'a dehꞈ piˇ a ve, hku awˬ k'aw ce ve iˉ shiˍ chi teˇ cehˬ ve awˬ shiˍ aꞈ taˇ caˇ mehˍ caˇ ve teˇ nyi g'a suh tuˬ yoˬ mehˍ k'oˆ ve a peuˬ k'o, awˬ kaˍ awˬ nu hk'a peu-eˬ te tcuh taˍ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ neˇ Saˍtanˍ laˬ leh beˬ piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, caˇ ve kaꞈ maˇ suhˉ mehˍ tehꞈ k'oˆ piˇ a ve, awˬ caˇ k'o mehˍ ngaw ngaw k'ai leh cuˇ yiˍ cawˬ la k'o hk'aˬ ma daꞈ naˍ dawˇ leh, caˇ ve teˇ yanˇ htaˇ G'uiˬsha dawˇ a ve hk'e le maˇ hpehꞈ-oˬ. Lawˇ nyi ve maˇ hkanˍ g'aˇ-oˬ, ce k'ai ve yoˬ. Venˇbaˆ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ k'o nyi hpehꞈ ve yoˬ. Eˍdenˍ hko hk'aw lo g'a tawˆ-e ve yoˬ. Chaw yaˇ ve co ha suh ve teˇ ceuˬ, chaw yaˇ ve co ha G'uiˬsha htaꞈ vuiˇ daꞈ k'ai ve teˇ ceuˬ awˬ hkuiˉ puiˍ taˍ hpehꞈ la ve chi ve lehˬ, lawˇ nyi ve htaꞈ maˇ hkanˍ g'aˇ ve pa taw, maˇ keh-aw neˬ, maˇ heˆ k'o heuˆ gaˇ jaˇ hpehꞈ gaˇ jaˇ neˬ tehꞈ dawˇ ve pa taw, lawˇ nyi ve chi ve htaꞈ ce k'ai taˍ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ yoˬ k'o, Saˍsonˍ yoˬ le. Piˇliˇtiˆ chaw hui Iˉsaˍreˍlaˆ chaw htaꞈ ciˍ yaꞈ ve, fawˉ mehˍ ve, g'aˇ caˇ ve, g'aˇ lehꞈ ve chi ve htaꞈ ponˬ piˇ tuˬ awˬ pon G'uiˬsha chaw Saˍsonˍ htaꞈ paw la tcuh ve. Saˍsonˍ k'oˆ ve chaw Naˍzaˍriˆ chaw, oˉ k'oˍ mvuh maˇ nuˆ ve, maˇ daꞈ ve chaꞈ chiˆ ve htaꞈ maˇ caˇ ve, G'uiˬsha ka tiꞈ te ve chaw hpehꞈ ve, Piˇliˇtiˆ chaw teˇ hpaˍ ve laꞈ sheh awˬ hk'aw lo Iˉsaˍreˍlaˆ chaw htaꞈ ponˬ piˇ tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ yawˇ Piˇliˇtiˆ chaw geh awˬ chawˇ te ve, Piˇliˇtiˆ yaˇ miˇ haˉ heuˆ ve, Piˇliˇtiˆ maˬ heuˆ leh yawˇ geh teˇ geh chehˇ ve pa taw, awˬ leh meuˇ k'o, Piˇliˇtiˆ chaw hui mehˆ shiˍ juˆ peꞈ piˇ ve leh, Piˇliˇtiˆ chaw hui teˇ hpaˍ geh g'a suh taˍ ve k'oˆ ve chi g'a mawˬ ve. Saˍsonˍ awˬ hk'aw lo kaꞈ G'uiˬsha dawˇ law ve hk'e le hk'a biˇ maˇ hpehꞈ naˉ. A shaꞈ teꞈ a leh htaiˍ hk'awꞈ cawˇ ve awˬ hk'aw lo a shaꞈ suh ve awˬ hk'aw lo lehˬ, yawˇ g'a shonˇ k'ai taˍ ve k'oˆ ve chi Saˍsonˍ awˬ hk'aw lo kaꞈ g'a mawˬ ve, lawˇ nyi ve htaꞈ maˇ hkanˍ g'aˇ ve pa taw hpehꞈ ve yoˬ. Shehˆ g'aˇ teˇ g'aˇ k'o, jawˇmawˇ Sawˉluꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Iˉsaˍreˍlaˆ chaw ceuˬ awˬ hk'aw lo awˉ lawˉ peuˬ ve jawˇmawˇ teˇ g'aˇ yawˇ htaꞈ te tcuh taˍ ve yoˬ. yawˇ ve awˬ ceuˬ awˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ teˇ co-e peuˬ teˇ caˉ jawˇmawˇ g'a te k'ai cawˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, yawˇ jawˇmawˇ hpehꞈ la htaˇ G'uiˬsha hkawˇ maˇ na. G'uiˬsha hkawˇ maˇ na ve pa taw yawˇ lawˇ nyi ve htaꞈ maˇ g'aˇ k'oˆ loˬ naˉ nehˬ le. G'uiˬsha hkawˇ maˇ na ve pa taw yawˇ ve awˬ hk'eun caꞈ cheꞈ a taˍ ve yoˬ. Yawˇ kaꞈ suh ve yoˬ. Yawˇ ve yaˇ paˍ Yawˇnaˍtanˍ kaꞈ suh ve yoˬ. Yawˇ ve awˬ ceuˬ awˬ hk'aˇ hk'a peu-eˬ kaꞈ tiˇ pehˍ ve htaꞈ g'a hk'aiˬ leh, awˬ caˆ hk'a cheˆ, shaˉ hk'a cheˆ hpehꞈ taˍ ve jawˇmawˇ lonˉ Sawˉluꞈ aˬ htoꞈ ma pa taw le. Lawˇ nyi ve, G'uiˬsha lawˇ nyi ve, caˇ nyi ve htaꞈ maˇ g'a leh ce k'ai taˍ ve pa taw, mehˬ k'ai taˍ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ, G'uiˬsha caˇ nyi ve, lawˇ nyi ve htaꞈ g'a taˍ ve chaw teˇ hpaˍ k'o, awˬ hk'aw leh teˇ co-e peuˬ teˇ caˉ awˬ bon k'awꞈ g'a ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Awˬ lawn peuˬ teˇ g'aˇ k'o, Aˍbraˍhanˍ yoˬ naˉ. Laiˉ ceuˬ laiˉ ceuˬ ve hk'aw lo g'aˇ nuˇ kuiˬ cawˬ taˉ htawˇ, awˬ leh meuˇ yawˇ teˇ ha hk'awꞈ awˬ leuˉ k'awꞈ a shaꞈ teꞈ k'ai chehˇ ve teˇ yanˇ, nawˬ ve teˇ g'aˇ tiˉ ve yaˇ paˍ ngaˬ htaꞈ tuˉ tanˇ laˇ-oˆ k'oˆ ve, G'uiˬsha a yeˇ uiˍ laˇ, teˇ g'aˇ tiˉ ve yaˇ paˍ a yeˇ uiˍ laˇ k'oˆ ve k'o, yawˇ g'a leuˆ yuˬ htaˇ, G'uiˬsha hkawˇ na leh teˇ g'aˇ tiˉ ve yaˇ paˍ htaꞈ tuˉ tanˇ piˇ ve. Awˬ tehˬ awˬ na k'o, G'uiˬsha kaꞈ yaˇ chi htaꞈ tuˉ tanˇ laˇ tuˬ ve heuˆ gaˇ ve maˇ heˆ. Aˍbraˍhanˍ ve yonˍ ve htaꞈ lawˇ nyi ve, lawˇ nyi ve hk'aw g'aˇ ve pa taw, Aˍbraˍhanˍ ve awˬ ceuˬ awˬ hk'aˇ chi yawˇ ka tiꞈ piˇ taˍ ve hk'a shuˍ miˬguiˬ chi hk'oˆ hk'a biˇ hpehꞈ la tcuh taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Nyiˇ g'aˇ teˇ g'aˇ k'o, Yawˇbaˆ hpehꞈ ve yoˬ le. Yawˇbaˆ G'uiˬsha htaꞈ oˉ k'oˍ pui k'oˆ ve chaw, ceˇ paˍ caˍ ma pa taw maˇ heˆ, paw sha ve pa taw maˇ heˆ, maˇ naˍ maˇ gawˬ ve pa taw maˇ heˆ k'oˆ ve chi htaꞈ shaˉ hkiˆ te maˍ g'a tuˬ awˬ pon, mawˇ jeˬ kaꞈ sho-eˇ tcuh ve, awˬ to kaꞈ naˍ-e tcuh ve, laiˉ ceuˬ ve tuꞈ ve hkanˍ ve htaꞈ hpuˇ tcuh ve, chi ve yawˇ htaꞈ lawˇ nyi ve teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yawˇbaˆ leh awˬ miˇ ma k'oˆ ve hk'e le G'uiˬsha htaꞈ hkeu-a leh suh k'o, yaꞈ nyi ngaˬ hui Yawˇbaˆ liꞈ chi g'aw tuˬ ve awˬ lawn maˇ cawˬ. Yaꞈ hk'aˇ, yawˇ G'uiˬsha htaꞈ maˇ daꞈ hkawˇ teˇ hkawehˇ kaꞈ maˇ yaw ve pa taw, G'uiˬsha htaꞈ maˇ chiˇ baˬ ve pa taw, Yawˇbaˆ G'uiˬsha hk'oˆ ka tiꞈ yeˬ ve, lawˇ nyi ve htaꞈ g'aˇ leh ponˬ laˬ htaˇ aꞈ kehˉ leuˉ leh ve ceˇ paˍ caˍ ma k'o nyiˇ pun, yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ kaꞈ hk'a biˇ awˬ ponˬ laˬ htaˇ hk'a shuˍ k'awꞈ hpehꞈ la taˍ ve k'oˆ ve kaꞈ ngaˬ hui Liꞈ hpu hk'aw g'a mawˬ ve, lawˇ nyi ve htaꞈ g'aˇ ve teˇ ceuˬ lehˬ, sho-eˇ ve maˇ cawˬ leuˉ leh biˇ la tuˬ hpehꞈ piˇ lawˬ ve k'oˆ g'a cawˬ kuiˬ lo shaˉ hkiˆ teˇ maˬ g'a mawˬ ve. Shehˆ g'aˇ teˇ g'aˇ yoˬ law k'o awˬ hk'aw leh, Yoˇsehꞈ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo g'a hpehꞈ g'a mawˬ ve yoˬ le. Shu mvuhˇ shu miˬ lo gaˬ ve shu yehˬ hk'aw lo awˬ ceˬ te chehˇ ve, shu hkawˇ g'a na chehˇ ve awˬ yanˇ htaˇ, beˬ ve lawˇ ve htaꞈ yawˇ g'a hpuˇ daꞈ ve htawˇ, beˬ ve lawˇ ve oˇ ve chi hk'aw lo yawˇ g'uiˇ hpaweh gaˬ ve pa taw, beˬ ve lawˇ ve oˇ ve htaꞈ yawˇ g'aˇ ve pa taw, ngaˬ bon maˍ kuiˬ awˬ hk'aw laiˉ pawˆ k'oˆ ve, Pawˇtiˇhpaˍ miˇ ma ve awˬ hpawˇ i maˇ hpehꞈ k'ai leh awˬ hk'aw leh, Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo ve jawˇmawˇ nyiˇ g'aˇ teˇ g'aˇ hpehꞈ ve, awˬ hpawˇ nyiˇ g'aˇ teˇ g'aˇ ve yawˇ maˇ leuˆ yuˬ ve pa taw, jawˇmawˇ lonˉ nyiˇ g'aˇ teˇ g'aˇ ve chehˇ kuiˬ lo yawˇ g'a taˉ ve, beˬ ve lawˇ nyi caˇ nyi ve htaꞈ yawˇ g'aˇ ve pa taw, awˬ bon chi htaꞈ g'a ve yoˬ tehꞈ k'oˆ hpehꞈ ve hk'e le. Awˇ moˍ teˇ moˍ k'o, Daˍyeˍlaˆ leh yawˇ ve awˬ chawˇ awˬ paˆ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Baˍbuˍlonˍ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo yawˇ hui chehˇ taˍ ve, Paˇshaˇ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo yawˇ hui chehˇ taˍ ve awˬ yanˇ htaˇ, yonˍ ve htaꞈ caˇ, caˇ ve dawˬ ve htaꞈ caˉ daꞈ leh yawˇ hui htaꞈ lawˇ nyi ve g'a hkanˍ ve le. Shaˉ hoꞈ htaꞈ tuˉ taˇ ve caˇ tuˬ shaˍ htaꞈ caˆ k'oˆ ve yawˇ hui maˇ caˇ. Shaˉ hoꞈ htaꞈ oˉ k'oˍ pui k'oˆ ve yawˇ hui oˉ k'oˍ maˇ pui. G'uiˬsha geh bon taˇ lawˬ k'oˆ ve kaꞈ G'uiˬsha geh bon lawˬ chehˇ ve, chi hk'e lawˇ nyi ve laiˉ ceuˬ htaꞈ yawˇ hui hkanˍ leh hkanˍ g'aˇ ve yoˬ, ponˬ k'ai ve yoˬ. G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la taˍ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Oˇ k'o, G'uiˬsha caˇ nyi lawˇ nyi ve htaꞈ maˇ g'aˇ ve chaw k'o, luˬ k'ai leh leh k'ai ve yoˬ. G'uiˬsha caˇ nyi lawˇ nyi ve htaꞈ g'aˇ ve chaw teˇ hpaˍ k'o, yeˬ k'ai leh awˬ bon g'a k'ai ve yoˬ. Oˇ ve chaw aˬ htoꞈ ma shuˍ yehˬ chi teˇ naꞈ htaˇ ngaˬ k'oˆ ve hk'e le, shiˉ g'euꞈ leh shehˉ k'oˆ ve, haw ve chiˆ ve laiˉ ceuˬ ve htaꞈ hkanˍ maˇ g'aˇ k'o, shiˉ g'euꞈ hpehꞈ k'ai ve yoˬ. Hkanˍ g'aˇ k'o, shehˉ hpehꞈ k'ai ve yoˬ le. Oˇ ve chi htaꞈ pa taw chi hk'e te hkanˍ g'aˇ tuˬ awˬ pon chaw, aˬ htoꞈ ma ve loˍ ve law le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve bon maˍ hkawˇ hk'aw lo Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 7 ka naˉ 24, 27 awˬ hk'aw lo g'aw nyi htaˇ, ngaˬ maˍ piˇ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ leh te ve chaw lehˬ, haˉ pui hk'oˆ yehˬ te ve cuˇ yiˍ cawˬ paˍ htaꞈ shuˍ ve, mvuhˇ yeˬ laˬ ve iˉ kaˆ uiˍ taˆ la ve yehˬ oˇ ve htaꞈ htinˍ ve htawˇ yehˬ oˇ ve maˇ paiˍ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ, ngaˬ maˍ piˇ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ maˇ na yuˬ leh maˇ te ve chaw lehˬ, shehˇ shiˍ hk'oˆ yehˬ te ve htaꞈ shuˍ ve yoˬ. Mvuhˇ yeˬ laˬ leh iˉ kaˆ uiˍ taˆ la ve mvuhˇ haw meuˆ htaˇ yehˬ oˇ ve paiˍ ve paiˍ ve oˇ ve jaˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve, mvuhˇ yeˬ laˬ ve iˉ kaˆ uiˍ taˆ la ve mvuhˇ haw meuˆ ve k'oˆ ve chi ve beˬ ve lawˇ ve caˇ nyi lawˇ ve chaw ngaˬ hui g'aˇ hkanˍ tuˬ ve, chi ve htaꞈ g'aˇ tuˬ yeˬ tuˬ awˬ pon k'oˆ ve chaw, ga laˇ paˍ maˇ cawˬ ve maˇ heˆ. Ga laˇ paˍ Yeˍsuˆ Hkriꞈ cawˬ taˍ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ ve chaw teˇ hpaˍ lehˬ, haˉ pui hk'oˆ yehˬ te ve hk'e le, maˇ heˆ maˇ naˇ maˇ paiˍ leh yeˬ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve. K'o mvuhˇ yeˬ laˬ ve k'oˆ ve chaw ngaˬ hui ca tawˍ maˇ g'a ve, ca tsuhˇ maˇ g'a ve, hpehꞈ la puiˉ ve tuꞈ ve hkanˍ ve hk'aˬ hk'e ve maˇ k'oˆ, mvuhˇ haw meuˆ ve k'oˆ ve beˬ ve lawˇ ve laiˉ ceuˬ maˇ k'oˆ, iˉ kaˆ uiˍ taˆ la ve k'oˆ ve hk'e le ngaˬ hui ve nyi ma awˬ hk'aw heuˆ gaˇ hpehꞈ gaˇ ve sheˉ lai ve teˇ hpaˍ chi, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ hk'a dehꞈ vawˆ ciˇ taˍ ve chaw awˬ pon k'o maˇ paiˍ. Yaꞈ hk'aˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ maˇ yonˍ ve chaw teˇ hpaˍ k'o paiˍ ve, paiˍ ve jaˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve, yeˬ tuˬ awˬ pon beˬ ve lawˇ ve caˇ nyi nawˇ nyi hkanˍ g'aˇ leh shehˉ hpehꞈ tuˬ awˬ pon k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ tiˉ ngaˬ hui htaꞈ te laˇ g'a ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Hpeuꞈ maˍ liꞈ ka naˉ ve 2 ka naˉ 10 awˬ hk'aw lo nawˬ hui awˬ leh hk'a gaˬ nyi ma yeˬ ve chaw teˇ hpaˍ, co tiꞈ ha tiꞈ shiˍ uˉ tcuhˍ htaꞈ g'a tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve, awˬ leh hk'a gaˬ ka tiꞈ yeˬ ve, awˬ leh hk'a gaˬ nyi ma yeˬ tuˬ awˬ pon k'oˆ ve chaw, ga laˇ g'a ve chaw teˇ g'aˇ tiˉ cawˬ ve, oˇ ve lehˬ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw yaꞈ nyi ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'aw lo g'a hpuˇ g'a mawˬ chehˇ ve, caˇ nyi lawˇ nyi ve, beˬ ve lawˇ ve teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui meh shiˉ g'euꞈ hpehꞈ k'ai chehˇ ve laˇ, mehˆ k'o shehˉ hpehꞈ k'ai chehˇ ve laˇ. မီးသွေးဖြစ်နေလား၊ စိန်ဖြစ်နေလား၊ carbon tehꞈ k'oˆ ve kanˍ boˬ deˇ deˇ yoˬ. Shiˉ g'euꞈ kaꞈ kanˍ boˬ yoˬ, shehˉ kaꞈ kanˍ boˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ awˬ hpfuhˇ peuˬ daꞈ jaˇ. Shiˉ g'euꞈ lehˬ awˬ hpfuhˇ maˇ cawˬ, shehˉ lehˬ awˬ hpfuhˇ cawˬ ve. K'o k'o awˬ hpfuhˇ cawˬ ve hpehꞈ la tuˬ k'o chaw hk'a peu-eˬ htaꞈ hkanˍ g'aˇ ve naˉ, chaw yaˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ caˇ nyi lawˇ nyi ve, beˬ ve lawˇ ve laiˉ ceuˬ ve htaꞈ hkanˍ g'aˇ tuˬ ve yoˬ. Teˇ maˬ tiˉ cawˬ ve k'oˆ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ hpehꞈ ve. Chi pa taw tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ k'oˆ ve, Hpiˇliˇpiˆ liꞈ 4:13 k'o, Ngaˬ htaꞈ awˬ g'aˇ awˬ shaˉ peꞈ laˇ shehˍ hpaˇ htaꞈ cuˇ leh hk'a peu-eˬ htaꞈ ngaˬ te puiˉ te hpehꞈ ve yoˬ. A shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo maˇ yawˇ k'ai leh biˇ la leh yeˬ chehˇ ve htaꞈ g'a tuˬ ve awˬ pon yoˬ law k'o, Yeˍsuˆ ve awˬ g'aˇ, Yeˍsuˆ ve awˬ bon, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui hk'aw chehˇ leh a shaꞈ teꞈ laˇ ve chi ve htaꞈ loˍ jaˇ ve mehˍ. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ ve a shaꞈ teꞈ ve yaꞈ nyi ve awˬ nyi awˬ haˉ teˇ hpaˍ chi haiˬ ve htaꞈ pa taw awˬ yanˇ htaꞈ vuiˬ hk'awꞈ leh yehˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ htaˇ, chi miˬguiˬ hk'oˆ lo uiˍ la mvuh la jaˇ leh chi miˬguiˬ hk'oˆ beˬ ve lawˇ ve leh laiˉ ceuˬ ngaˬ hui htaꞈ g'a hpuˇ chehˇ ve hk'a biˇ cawˬ ve yoˬ. Nuˇ shawˍ chaw leh nuˇ tawˇ heuˆ ve hk'e le, chi miˬguiˬ yaˇ teˇ hpaˍ te ve hk'aˇ suh ngaˬ hui te k'ai k'o lehˬ, Noˉaꞈ awˬ co-e htaˇ ve hk'e le, Lawˇtaˍ awˬ co-e htaˇ ve chaw teˇ hpaˍ hk'a shuˍ ngaˬ hui luˬ k'ai sheˆ k'ai tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ ngaˬ hui teˇ hpaˍ chi awˬ hk'aw leh, chi miˬguiˬ ve haiˬ ve beˬ ve lawˇ ve laiˉ ceuˬ htaꞈ g'a hpuˇ chehˇ htawˇ, Noˉaꞈ hk'e le maˇ ca heuˆ. Lawˇtaˍ hk'e le Sawˉdonˍ Gawˇmawˇraꞈ ve yaˇ hk'a shuˍ maˇ te leh, huˉ yeˬ chehˇ ve chaw hpehꞈ ve k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ vawˆ ciˇ chehˇ ve chaw hpehꞈ k'o, luˬ ve sheˆ ve awˬ hk'aw lo g'a peuˬ-e tuˬ yoˬ. Oˇ ve lehˬ shiˉ g'euꞈ hpehꞈ k'ai ve mehˆ, oˇ ve lehˬ awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve shehˉ hpehꞈ k'ai ve hk'e le hpehꞈ ve yoˬ. Oˇ hk'e le ve awˬ bon htaꞈ piˇ laˇ g'a paˍ chaw, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ teˇ g'aˇ tiˉ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw, teˇ nyi le le a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ leh awˬ bon awˬ shinˉ htaꞈ g'a va leh cuˉ taˍ ve awˬ hk'aw ceh tiˉ, teˇ ceuˬ le le htaꞈ hkanˍ g'aˇ ve awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve shehˉ shiˍ hk'a shuˍ biˇ la ve awˬ bon htaꞈ g'a ve G'uiˬsha ve yaˇ paˍ teˇ hpaˍ hpehꞈ la tuˬ loˍ ve yoˬ tehꞈ, yaꞈ shawˉ naꞈ Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ htaꞈ cuˇ leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve mehˍ. Teˇ geh bon lawˬ sheˍ. Ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve ngaˬ hui ve peu kuiˬ g'aˇ va kuiˬ mvuhˇ naw Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, G'uiˬsha ve awˬ bon lehˬ ngaˬ hui a shaꞈ g'a teꞈ chehˇ ve kawˆ hkehˇ awˬ hk'oˆ biˇ sheˆ chehˇ taˍ ve yoˬ. Teˇ nyi peuˬ teˇ nyi, teˇ yanˇ peuˬ teˇ yanˇ G'uiˬsha ngaˬ hui geh chehˇ leh, haꞈ shaˉ laˇ ve, ha k'aˉ laˇ ve, ga laˇ ve awˬ bon teˇ hpaˍ hk'a biˇ g'a ve hk'a shuˍ, a nyi aˉ teˇ haˉ k'aꞈ gawˬ lehˬ zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ taˉ leh daꞈ jaˇ ve shinˉ nyi mvuhˇ shawˉ naꞈ yaˇ hk'awꞈ g'a k'awꞈ nawˇ la peuˬ. Yaꞈ nyi lehˬ shinˉ nyi hpehꞈ pa taw ngaˬ hui a shaꞈ hu ve kanˉ htaꞈ ngaˬ hui maˇ te. Yaꞈ hk'aˇ teˇ hpaˍ hpaˍ lehˬ mvuhˇ hpeuꞈ lawˇ kiˍ yaˇ teˇ hpaˍ awˬ kaˬ lo chehˇ ve pa taw, shinˉ nyi kaꞈ kanˉ maˇ te k'o maˇ g'a caˇ. G'uiˬsha caˍ laˇ ve mehˆ chaw yaˇ kanˉ te pa taw g'a caˇ ve tehꞈ k'oˆ ve, G'uiˬsha htaꞈ maˇ yonˍ maˇ shiˍ sheˍ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ kaˬ lo chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ yoˬ law k'o, te maˇ g'a-e leh kanˉ g'a te ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ cawˬ tuˬ yoˬ. Oˇ hk'e ve chaw teˇ hpaˍ awˬ pon g'a taˍ leh hk'a peu-eˬ awˬ pon nawˬ geh lawˬ hkawˉ ve yoˬ. Yaꞈ nyi lehˬ shinˉ nyi teˇ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Daꞈ ve kehˬ ve awˬ nyi hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na leh bon lawˬ ve oˉ k'oˍ pui ve htaꞈ te tuˬ loˍ ve yoˬ tehꞈ, nyi ma hk'aw dawˇ nawˇ taˍ leh yaꞈ shawˉ naꞈ ve bon hkawˇ htaꞈ na leh bon lawˬ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ hui ve g'aˇ e g'aˇ nuˇ kuiˬ venˇbaˆ htaꞈ nawˬ hpehˇ piˇ leh, yawˇ hui hpawˇ lo nawˬ chehˇ piˇ leh yawˇ hui htaꞈ nawˬ ga piˇ ve awˬ hk'aw lo, shinˉ nyi teˇ nyi awˬ hk'aw lo daꞈ ve kehˬ ve awˬ nyi hk'a shuˍ g'a jehˇ leh, G'uiˬsha htaꞈ oˉ k'oˍ pui g'a hpehꞈ tuˬ nawˬ ha k'aˉ leh ga piˇ sheˍ. Oˇ ve hk'a shuˍ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ teˇ moˍ le le ve oˉ k'oˍ pui ve bon lawˬ ve teˇ pawˆ le le teˇ yanˇ le le htawˇ, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo jiˆ laˬ ve bon lawˬ ve chiˇ mvuh ve shaˉ hkiˆ hkanˍ ve tanˇ ve luˬ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ awˬ shaˉ hawˉ ve tanˇ tuˬ hk'e hpehꞈ tuˬ awˬ pon leh, yonˍ ve chaw teˇ hpaˍ bon yehˬ lo laˬ leh awˬ chawˇ paˆ muiˬ daꞈ ve pa taw, cawˇ daꞈ hawꞈ daꞈ ve haꞈ daꞈ pehˇ daꞈ ve leh Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ uiˍ la mvuh la leh G'uiˬsha ve kanˉ awˬ hk'aw leuˉ leh chiˇ aꞈ ve teˇ ceuˬ htawˇ biˇ la maˇ la hpehꞈ tuˬ awˬ pon, yaꞈ nyi Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ teˇ hpaˍ awˬ pon bon lawˬ ve yoˬ. Yaꞈ nyi bon hkawˇ htaꞈ g'a maˍ tuˬ ve nawˬ ve awˬ ceˬ teˇ g'aˇ le le kaꞈ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ hk'a dehꞈ k'oˆ g'a yaw g'a maˍ g'a sheˆ g'a hpehꞈ tuˬ, mvuhˇ naw ve cuˇ yiˍ maˍ yiˍ G'uiˬsha ve awˬ ha hpu hk'a biˇ chehˇ piˇ leh, G'uiˬsha ve Liꞈ hpu hk'aw maˍ laˇ ve hk'e le yawˇ hui hk'a dehꞈ maˍ piˇ sheˆ piˇ g'a hpehꞈ tuˬ, G'uiˬsha nawˬ yuˬ yehˇ piˇ sheˍ. Nawˬ ve kanˉ awˬ hk'aw lo nawˬ awˬ bon naꞈ piˇ tuˬ kaꞈ ngaˬ hui bon lawˬ ve yoˬ. Yaꞈ nyi teˇ nyi G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ jiˇ laˬ leh bon lawˬ chehˇ ve htaꞈ pa taw, G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ lehˬ, yehˬ k'a teˇ maˬ le le, a shaꞈ teꞈ ve teˇ maˬ le le hk'oˆ lo biˇ la tcuh laˇ-oˆ. A shaꞈ mawˇ jaˇ peuˬ ve chaw mawˇ awˬ puˍ a pi lonˉ teˇ hpaˍ htaꞈ tanˬ leh, mehˇchawˇpaˍ mehˇchawˇma yaˇ cuˬ sheˍ hpfuhˇ k'oˆ nyi haˍ yaˇ g'awˇ yaˇ ngaˬ hui ve awˬ pa awˬ e yehˬ shehˍ hpaˇ yehˬ shehˍ ma yaˇ paˍ yaˇ miˇ awˬ hkuiˉ awˬ maˉ awˬ haiˬ awˬ haˆ yehˬ yaˇ k'a yaˇ bon yaˇ shiˉ yaˇ Hkriꞈ yaˇ awˬ chawˇ paˆ hk'a peu-eˬ G'uiˬsha htaꞈ haꞈ leh G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, nyi ma awˬ tawˍ hk'a gaˬ chiˇ mvuh g'a tuˬ awˬ pon maˇ k'oˆ, Yaꞈ nyi loˍ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ veuꞈ tuˬ k'aˇ tuˬ yehˇ tuˬ hpu shi mawˇ jeˬ kaꞈ G'uiˬsha piˇ laˇ ve htaꞈ hk'a dehꞈ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon maˇ k'oˆ, yaꞈ nyi G'uiˬsha awˬ pon kanˉ hk'a te ve hk'a peuˬ kaꞈ G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la tuˬ awˬ pon leh, yaꞈ nyi teˇ nyi G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo chehˇ taˍ leh a shaꞈ teꞈ ve hk'e a shaꞈ teꞈ ve pa taw, a shaꞈ teꞈ mehˍ ve a shaꞈ teꞈ pyawˬ ve geh teˇ geh G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la ve teˇ ceuˬ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ la sheˍ, cawˬ la tcuh laˇ sheˍ. Naˬ ve chaw teˇ hpaˍ na-e la tcuh laˇ, dawˇ haˍ ve chaw teˇ hpaˍ dawˇ sha tcuh laˇ, dawˇ teuꞈ gaˇ teuꞈ ve chaw teˇ hpaˍ htawˇ G'uiˬsha geh lawˬ hkawˇ htaˇ G'uiˬsha ha k'aˉ leh ponˬ laˇ ve pa taw, awˬ bon awˬ shinˉ hk'a peu-eˬ lehˬ G'uiˬsha geh cawˬ ve yoˬ tehꞈ yonˍ leh, G'uiˬsha geh bon lawˬ chiˇ aꞈ chehˇ ve hkawˇ teˇ hkawˇ le htaꞈ G'uiˬsha na yuˬ leh awˬ bon naꞈ laˇ tuˬ, yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ naˍ riˍ chi G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la tcuh laˇ tuˬ awˬ pon nawˬ geh bon lawˬ chiˇ aꞈ chehˇ htaˇ, ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve htaꞈ k'awꞈ shehˍ hpaˇ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ teˇ g'aˇ tiˉ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh bon lawˬ ve mvuhˇ naw pa ngaˬ hui ve G'uiˬsha-oˬ, Aˍmenˍ. G'uiˬsha ve awˬ bon nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le awˬ hk'aw lo chi beuꞈ htaꞈ tanˍ leh co co k'awꞈ gaˬ la piˇ-oˆ. Miˬguiˬ hk'oˆ yawˇ a tuˬ piˇ venˇbaˆ te ve biˇ, chi nyi leh awˬ g'aˇ peuˬ kuiˬ ca maˇ mawˬ ve, venˇbaˆ chi g'a ponˬ tuˬ ve a shu teˇ g'aˇ le. Jawˇmawˇ Hkriꞈ teˇ g'aˇ ceh tiˉ ponˬ laˇ g'a ve, mehˆ k'ai paˍ htaꞈ nawˬ ca leh ga piˇ. Yawˇ hui htaꞈ Yeˍsuˆ geh shiˍ laˇ piˇ. Bon hkawˇ htaꞈ nawˬ maˇ maˇ k'oˆ, a shu kaꞈ tuˬ le. Maˇ maˇ k'oˆ, a shu yonˍ tuˬ ve le. Maˇ yonˍ k'o, htaiˍ hk'awꞈ ve bon hk'aˬ hk'e g'a hpehꞈ le. Bon hkawˇ htaꞈ chi beuꞈ tuˬ leh maˇ piˇ sheˍ, maˇ piˇ sheˍ. Miˬguiˬ yaˇ a shu yawˇ ve a loˍ tiˉ te ve, G'uiˬsha ve mehˆ g'uˇ suhˍ lo caˇ chiˇ peuˬ ve, G'uiˬsha ve ha pehˇ uiˍ ve awˬ bon pa taw leh, nawˬ ngaˬ hui yaꞈ nyi hk'a gaˬ a shaꞈ teꞈ ve, mehˆ k'ai paˍ htaꞈ nawˬ ca leh ga piˇ. Yawˇ hui htaꞈ Yeˍsuˆ geh shiˍ laˇ piˇ. Bon hkawˇ htaꞈ nawˬ maˇ maˇ k'oˆ, a shu kaꞈ tuˬ le. Maˇ maˇ k'oˆ, a shu yonˍ tuˬ ve le. Maˇ yonˍ k'o, htaiˍ hk'awꞈ ve bon hk'aˬ hk'e g'a hpehꞈ le. Bon hkawˇ htaꞈ chi beuꞈ tuˬ leh maˇ piˇ sheˍ, maˇ piˇ sheˍ. Awˬ chawˇ-oˬ, yaꞈ nyi tuˬ laˇ Yeˍsuˆ po te lo, Yeˍsuˆ po shaˍ hkiˆ hkanˍ tuˬ awˬ g'aˇ yuˬ lo, awˬ ha hpu kanˇ paˆ g'a tuˬ